ICDS klembangpi atum pen cheroktok amei kapadopon. Star Production pen Kasonse Selfie pu a video album nangkeleji ZKYF mate Durga Puja arui thekpon longpo. Krida Bharati pen Winter Football Tournament kapangcheng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong along ICDS klembangpi atum chingrumpet pen Chiti nerkep arni Diphu Club along cheroktok amei kapadopon abirta nangle. Alanglitum pen kachingrum nangkok atheke ningkan isi soselo honorarium mate alanglitum keklem anong nam kelongle aputhak lapen non ephrang keklem mesenji aphan pusi alanglitum pen pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council team atum lapen kethe keding atum bangso alam aputhak ardi pi pen nanglangdunvek nangpo pusi kachiningri alamthe paklang. Bangso amei along bang 200 sose armu chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Oh, dak pini nelitum Diphu Club along kachesong-ik nangkok alamthe ke lapulo. Nelitum aphan area nangkipipe ta arjudun-ik-olo, kapending do-ikpik, ningkan phli-pho area si kapending-iklo. Lapen ke nelitum aphan state government pen 2000 ta nangbat-iklo, chuning pen. Seta non ako non achiklo pen ke thanpetji laso area ta la mane 2000 ta nangpithuthelo pusi kaningjethu. Lasi laso alam ajoine si pini dak nelitum Diphu Club along kachingrum nangkok lo alamthe ke. Nangtum pi asong ma? Nelitum ke kini ICDS, Anganwadi Association. Achiklo jonvang ko-an lo? Achiklo jonvang nelitum ke 4500, ako state government pen nangbatthulo 2000, 6500 lo kelong. Chiklo jonthom jonphli bak dolo. Ako non so 2000 abang ke state government atum nangchehangthudet mane cheponthudet pusi kartulong. Lasi nelitum laso ajoine ta ethelo la. Oh, kalang-iklo All Karbi Anglong aphan lo, nelitum kachetong ta All Karbi Anglong lo, project 12 an lo nelitum kachetong. Abangphu abang ke do-i bang 200, bang ke do-i bang 203 ke. Arnisi Howraghat aban atum ta do-iklo, seta haladak ke pa-an chetongpi pusi nelitum arjulong, neli dak meeting ma do-ik tema, seta bang an pensi karjulo. Mane nanglitum area kelongle pu chiklo jon ko-an lo lapen aningkan ko-an? Achiklo kali aningkan ha 2014 pen pining an non 21 an lo area longle, adak adi kelong do seta a-gaps kedo ong na area kelongle. Ningkan isi pen koson lo kipuji 12000 lason lo. Amat ningkan pho throk jongsi kelongle pulote nelitum ta so 12000 pangrum te penang an do-ikji mati. Eson bak akam evangi nelitum honorarium le ke-ong-o kali, 4500 vet, ako nangbatthu 2000 hala ta nangthanthudet pulote nelitum kopilo kecholang. Kam keklem dam nangji ke arnivang, center ka-visit nangji arnivang nelitum. Home visit arnivang ketok kelang ke-ong. BA MA kaporhe atum athek ta sose kam keklem nang nelitum. Seta apoisa kelong ba achisovet pulote lasi neli through media CM sir aphan ta choningri ingtung je nelitum aphan ta council pen ta dorma nangpabat me lapen ke state government pen ta nangpabat nangji pusi kachoningri-iklo. কথা কওঁ, আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ যোগেদিয়ে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক, তেখেতকো আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টখনৰ কথা, আমাৰ অংগনবাদী কৰ্মীসকলৰ যিটো ব্যৱস্থা হৈ আছে, সেইটো যাতে তেওঁ অকণ চকু দিয়ে। আৰু আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে ক'বলৈ বিচাৰোঁ যে হিমন্ত বিশ্ব ডাঙৰীয়া, অজন্তা নেওগ বাইদেউ, আপোনালোকক আমি মিডিয়াৰ যোগেৰে কাতৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ, অন্ততঃ আমাৰ যি মাহেকীয়া বৰঙণি আৰু এৰিয়া যিমান নিম্নমানৰ আমাক দি আছে, সেইখিনিয়ে আমাৰ এখন ঘৰ চলাবলৈ নহয়। গতিকে আপোনালোকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কৰ্মীসকলে যিটো কষ্টত ভুগি আছে, এৰিয়া নাই, দৰমহা নিচেই কম, গতিকে সকলোখিনি আপোনালোকে কাউন্সিলত তদাৰক কৰি আমাৰ কৰ্মীসকলক যাতে প্ৰাপ্য ধনৰ পৰা বঞ্চিত নকৰি আপোনালোকে উলিয়াই দিয়ে, সেইটোৱে মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। Nilip MAC constituency kaparlo Sarthe Tokbi arong amekar Raju Ronghang lapen Hena Kropi atum asopo Avinash Ronghang aphan kedamtang arni police atum kenep kangnang pon aphi Chiti niphai 7 arni jail pen kejok abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Kedamtang Chiti achiklo niphai 6 arni KFA amephu Avinash Ronghang aphan Diphu Police atum nep ingnang poncheklo. Alangli jail kachethap nangke kedamtang mosam alamdon kachetok along 10 seat open for all puke netum chedondun thekthe pu alam 24 plus asong atum pen pherangke amei kepidopon ahut kaningje ajok alangliphan police atum nep ingnang cheklo. Diphu Police Station pen Avinash Ronghang aphan kapabon a-case a-number lake 254/2021U/S184/143/336/353/341/506 IPC R/W section 4 of PDPP Act pu akoi pabonsi jerthap thotlo. Sitame Guwahati High Court pen bail pisi jer pen pajokpo pu abirta longsi Phre niphai 7 arni arni tili pho pen Diphu District Jail along an damsi kangthum karni parpon. Neliphan jail abeng bang ke lalo, lake democracy kekroikre atumsi neliphan jail abenglo, neli democracy aron pensi chesong ke. Article 19 of the Indian Constitution along ke freedom of speech pen danglok, haladak penang an ketok do ke. Song keseng pen danglok, angton alam aphan dak toklaplo ke. Neli halaso atengsi kam cheklemlo, khei apharman longri apharman si chesong, neli methang jongjong chepaplang aphan kam keklem neli ke. Seta pini khei aphan chesong aphan jail thap, seta komatne kecho panglim aphan jail thap thengke. Pi apot thap kedet. Ha? Ne Avinash Ronghang le chokche kali, khei aphan si netum kachesong. Khei aphan ne Avinash Ronghang jongjong le chesong kali. Karbi hamphang pen danglok penang an hamphang atum Karbi akhei, Karbi alongri kachinghon atum chesongbomlo ke. Ta lason kachesong anokbe atum aphan ke, kachesong asong japo atum aphan ke, jail si thapthap ke. Lasi lason, laso abang chivivi ra ilitum, jasemet itum akhei lapen itum alongri kosonsi kecherai komi ma hala abangsi itum paphrang nangji ma pusi neli kamatha sita non neliphan lason pini labangso neliphan lason nangpabeng pen labang ke isi itum Karbi hamphang aphan isi therak meme lapen ningduk meme alam. Nangliphan nangpanep arni pen lamthe klangji, nangliphan nangpanep ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si nangpanep pu laso aputhak ko-an ahok? Oh, lake non ke ilitum thekdaklo ke Autonomous Council itum district, Karbi Anglong district along sa non cabinet rank minister pute minister level along an abang ke alangtumsi ahatlo je Karbi a. Non nelitum le chesong si, nelitum jongjong aphan le chesong si. Arleng kethe kemantang do apharman ta nelitum si chesong, arleng kethe kemantang riso ejang asomar atum kadokave atum aphan ta apharman ta nelitum chesong, hatum ta Karbi lo, nelitum ta Karbi lo, hatum ta ST lo, neli ta ST lo ke. Neli vile rot dak ta ke-er lo, alangli ta vile rot dak ta ke-er lo ke. Te neliphan jail nangpathap along ke alanglitum nang stand dun nangji apotlo. But where were they? Ne arju ingtung tu konatsi katlaplo te laso ahut ke. Mate itum akhei aphan, itum kachesong aphan, asong japo atum aphan jail kachethap lok helo ma itum akam lo mate. La kali mati ho. Lalo. Ante la PC court along lason hi kachedon thekthe alam aputhak ke nangli ahin pen labangso ajoine pensi nangliphan jail nangbengchok apotsi nangli ahin abang ke lake mo mo ta kroi thekthe pu la implement me ako la paprek vek nangji pu to nangli pu-i ma labangso alamthe aputhak? Lake ahoklo, lake repeal vek nangpo athe itum akhei, itum akhei, itum akhei aphan si kachesong asong japo atum lo, nelitum ke welcome lo ke, peace accord welcome lo, nelitum welcome lo, alangtum aphan denglo, laso accord ke aphrang ta alanglitum pen chingki chethanlo pu alanglitum ta dolo, Terang sangho atum pen danglok batai batai chingkilo, seta non last junto accord ke sign along abang ke halaso bangkep alangtum aphan reservation kipi alam si vanglo. Thik ase, pidetlo, non pidet pen ke itum chechinidetlo, penap penap dia kesung komatsi phoji ma itum alongle phelang itum apiso so kadokave ta kaphere meme anglong si dokok ke, penap penap di. Lasi halahei nelitum pirthe matha pensi lalo, nelitum dak kopine methang ale aphan le kam klemlelo, lake jasemet khei lapen longri aphan kamatha si nelitum chesonglo, nelitum pulo, seta laso kachesong ale neli hem kangsam chana. Nelitum abang ke hem kangsam pen pini tiripi amaiphu Sar Avinash Ronghang nangjok pen apot nelitum abang ke nelitum Nilip arat pu kalilo, Karbi Anglong adampi atum sitame aning arong nangji arni lo pini abang ke, lapen anpar sitame nelitum Nilip arat abang ke nelitum aning arongpik pensi pini vanglo. Lapen nelitum chinghon sar nangjok pipo nelitum aning arong lapen non kedamtang tarik 4 arni peace accord kechetok along hala 10 seat open for all pu abang nelitum abang ke, labang ke nelitum abang ke chedon thekthe pusi nelitum ningjelo. Self production pen kasonse pon Selfie pu a video album non nangkeleji Phre niphai 11 arni adap porphai 8 apor malom pen Self Production YouTube channel along thekpon longpo. Laso a video album kasonse along Karbi Anglong chot kali, Assam angkang along ta inut nongnam kachethang klong Pankaj Ingti pensi choreography lapen direction pipon. Laso a video album a lyrics lake inut nongnam kachethang klong Akon Timung pensi bonda ponlo. Lapen lunsepo Sonjit Ronghang, lunsepi Akangsha Enghipi, cheparjan abangphu bangphi atum lake Prince Ronghang, Jirsong Ronghang, Alice Teronpi, lapen Sering Thamu atum henlo. Anparta laso a video album producer Prima Teronpi pen cherap chetodunsi video album kaselam mesen pen pachunpon. Kadokave ta nangkeleji Phre niphai 11 arni adap porphai 8 apor malom pen YouTube channel along thekponlongpo pusi pherangke kahumri dam ahut producer ahin pen than pachinidun. Non malomso apor aphan birta amung ton-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Amri constituency kaparlo Umswai Pathu aklam along Phre niphai 7 arni pen Krida Bharati West Karbi Anglong District Committee atum pen patirpi ponsi Winter Football Tournament kapangcheng pon abirta pherangke P Ratani pen birta nangpale. Krida Bharati West Karbi Anglong District Committee amephu Probi Singh Maslai lapen kongchunbang Imlang Lumphui atum patirpi pen football kapathu kapangcheng along alohi sarpo aman pen abarim Lokhimon Sangha amephu mate Assam State Kalyan Ashram akongchunbang Boloram Phangcho chetongdun. Lapen alohi aman pen Krida Bharati Coordinator Manas Mohanty, rat chaiklembang atum Damian Hanse, Deepak Basumatary, Rong Asar lapen Tiwa Loro atum chetongdun rinti. Kapathu kecheng arni kapathu ateran atum Umpawen FC pen 12 Star FC atum angbongsi chepate ponlo. Teran hini atum ta kapathu kethek sersar lapen kapathu kacheteng kruk ajok natnat ateran atum ta bor pumni ni chethapsi kapathu chedai koilo. Aphi tie breaker pen 12 Star FC atumsi kechengsi kapathu arni chepahailo. Pini labangso kepathu lake eneke Krida Bharati pu isi organization do All India hedi. Krida Bharati pensi laso khela ke pati lake West Karbi Anglong Krida Bharati a-committee ahin pensi patirpi pon laso kepathu ke. Lake penang an pachuning pensi pangchenglo, penang ke ingdeng hini pusi alangtum nangthanlo. Lasi laso kepathu lake Krida Bharati pensi patilo. Si Krida Bharati akemang ke lahelo kadokave pirthe adang mane la India arlo, Bharat angkang arlo kedo la youth bihek la ove kimi atum hedi okpran me nangji, okpran kemeji aphan pulote kepathu kedo nangji. Lasi kepathu pato ladak ke kehai kerem kechepate aphan kali. Kehai kerem ke lake dovekpo khela along ke. Songmong pen kerem abang sitame ning duk avepin pen. Ning duk avepin pen laso khela mane remdet sitame methang okpran keme nangji laso aphansi matha dam nangpo. Kehai atum tame laso thanglo. Ne haidet pura bang aphan kepin rempon tong ajat laso abang avedet nangji lasosi la Krida Bharati ahin pen kemang lalo. Krida Bharati atum akemang ke lamdet je la non jasemet kethurmi ove kimi atum okpran abang kaiketa mesen me-et pen do nangji. Laso ajoine si la non ladak kedamtang aningkan setame la-an pirthe adang along corona akeso ke-umphlu bongbong setame ladak Umswai angkang along ke laso kave thu pen ajoine lasi ladak aphan non kevangjilang apor ladak angkang la West Karbi Anglong jasemet la Umswai angkang ove kimi atum ansose kepathu natu paphrang dun lonang. Kepathu jongsi dolo pulote okpran mepo aphansi lasi. Laso kepathu setame ingsamjin pensi pathu pon nangji lapen ke ning arongchen pensi pathu pon nangji. Mane hala hotur abhap pen kali, halaso aphan nephan nangpahaidet pon ne akeng turpongji ta hopi laso aning abang ke avedet nangji. Haidet abang ta haidetlo, remdet abang ta ning chepo-edet nangji. Laso aphansi akemang pon kedo pulo. Pini akhela pen. Pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.